Le psaume 35 est une prière puissante pour briser les sorts, les malédictions, l'envie et le mauvais œil. Ce psaume, un véritable joyau spirituel, nous guide à travers les moments de combat spirituel, nous rappelant la protection et la grâce incommensurable du Seigneur. En récitant ce psaume, nous nous connectons profondément à la présence divine, cherchant à dissiper les forces adverses qui cherchent à nous nuire. Dans ce psaume, nous trouvons des paroles inspirées et réconfortantes qui nous aident à lever nos yeux vers le ciel, à trouver la force et le courage en Dieu, et à repousser les influences négatives qui peuvent entraver notre cheminement spirituel. Les versets de ce psaume résonnent comme des chants de délivrance, nous fortifiant dans notre foi et nous rappelant que nous ne sommes jamais seuls dans nos luttes. La puissance de Dieu est notre refuge et notre bouclier contre toute forme de malveillance. Aujourd'hui, nous allons plonger profondément dans ce psaume, méditant sur chaque verset avec une intention fervente. En récitant ces versets sacrés, nous invoquons la puissance divine pour briser les chaînes qui pourraient entraver notre chemin. Nous demandons au Seigneur de déjouer les plans de nos ennemis, de dissiper les ténèbres qui tentent de nous envelopper, et de nous envelopper de sa lumière protectrice. Nous allons prier ensemble avec une foi inébranlable, confiant que le Seigneur est notre bouclier et notre défenseur. Nos cœurs seront remplis d'espérance et de certitude que chaque parole prononcée est une déclaration de victoire sur les forces du mal. Alors que nous avançons dans cette prière, nous ressentirons la présence apaisante de Dieu, nous assurant que ses anges campent autour de nous, prêts à nous protéger et à nous guider. En nous unissant dans cette prière, nous affirmons notre confiance totale en la puissance de Dieu pour transformer nos vies, dissiper toute forme de mal et nous conduire vers une paix et une sérénité durables. Le psaume 35 devient ainsi un bouclier spirituel, un rempart de foi, et une source de réconfort immense dans nos moments de besoin. Ensemble, avec une détermination renouvelée, nous embrassons la grâce divine et proclamons la victoire sur toute adversité, assurés de la protection éternelle et de l'amour infini de notre Seigneur. Avant de commencer cette prière, je vous encourage à vous préparer mentalement et spirituellement. Prenez un moment pour vous détendre, pour calmer votre esprit, et vous recentrer sur la présence bienveillante et omnipotente de Dieu. Ouvrez votre cœur à sa grâce infinie et à son amour inconditionnel. Préparez-vous à recevoir la bénédiction et la protection divine, en permettant à votre âme de se connecter profondément avec le divin. Alors que nous nous apprêtons à réciter cette prière ensemble, n'oubliez pas de vous abonner à cette chaîne pour ne rien manquer de nos prières et de nos messages spirituels. Partagez également cette vidéo avec ceux qui pourraient en bénéficier, car la prière est une force puissante qui peut apporter la paix, la guérison et la protection à tous ceux qui la recherchent. En partageant cette prière, vous contribuez à diffuser la lumière divine et à renforcer la communauté des croyants. Maintenant, trouvez un endroit calme, fermez les yeux, ouvrez votre cœur et joignez-vous à nous dans cette prière puissante du psaume 35. Ensemble, invoquons la puissance divine pour briser les sorts, les malédictions, l'envie et le mauvais œil qui peuvent entraver notre chemin spirituel et notre bien-être. Prions le Seigneur Dieu Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre. Seigneur, je m'incline humblement devant ta majesté infinie, implorant ta grâce et ta protection en ce jour béni. Je viens à toi avec un cœur lourd et une âme assoiffée de ta présence, cherchant ta divine intervention pour briser les sorts qui assaillent ma vie, les malédictions qui pèsent sur moi, l'envie des autres qui me tourmente, et le mauvais œil qui tente de m'éloigner de ton chemin sacré. Ô Dieu de bonté et de miséricorde, écoute ma prière et accorde-moi la délivrance dont j'ai tant besoin. Entends les cris de mon cœur et vois les luttes que j'endure. Avec une foi inébranlable, je me tourne vers toi, certain que tu es mon refuge et mon bouclier. Ta puissance est incommensurable, et ta miséricorde, infinie. Que ta lumière divine éclaire mon chemin et dissipe toutes les ténèbres qui m'entourent. Alors que nous récitons ensemble le psaume 35, sentons la présence apaisante et protectrice de Dieu nous envelopper. Que chaque verset résonne en nous comme une déclaration de foi profonde et de confiance totale en la puissance divine. Que nos prières montent vers le ciel comme un parfum agréable, attirant la bénédiction et la protection du Tout-Puissant. Que chaque mot prononcé soit imprégné de la puissance du Saint-Esprit, nous remplissant de paix, de force et de courage pour affronter toutes les épreuves. En ce moment de prière, nous nous unissons dans une communion spirituelle, nous fortifions mutuellement par notre foi et notre dévotion. Nous formons un cercle sacré, où la lumière de Dieu brille intensément, dissipant toutes les ténèbres et nous protégeant des forces du mal. Ensemble,
nous proclamons la victoire sur toute adversité, assurés de la protection éternelle et de l'amour infini de notre Seigneur. Que cette prière soit un bouclier puissant, repoussant toutes les attaques et nous entourant de la grâce divine. Nous prions pour que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos esprits en Jésus-Christ. Que cette paix divine nous enveloppe, apaisant nos esprits tourmentés et nous remplissant de sérénité. Que chaque battement de notre cœur soit un rappel de la présence constante de Dieu à nos côtés, nous guidant et nous protégeant à chaque instant. En cette communion spirituelle, nous demandons à Dieu de fortifier notre foi et de nous donner la sagesse nécessaire pour discerner le bien du mal. Que sa lumière éclaire notre chemin, nous guidant vers la droiture et la justice. Que notre vie soit un témoignage éclatant de sa grandeur et de sa fidélité, et que nous soyons des instruments de son amour et de sa paix dans ce monde. Seigneur, nous te remercions pour ton amour infini, ta protection constante et ta grâce abondante. Que ta volonté soit faite dans nos vies, et que nous soyons toujours des témoins fidèles de ta bonté et de ta puissance. Que chaque jour soit une nouvelle opportunité de te rendre gloire, de te servir avec dévotion, et de répandre ton amour autour de nous. Ô Seigneur, permets que notre foi en toi soit une source de réconfort et de force pour ceux qui nous entourent. Que nos paroles et nos actions soient toujours empreintes de ton amour et de ta compassion, afin que nous puissions être des messagers de ta paix et de ta justice. Que nos vies soient un reflet de ta lumière, illuminant les ténèbres et apportant l'espérance à ceux qui en ont besoin. En ce moment sacré, nous levons nos voix ensemble, unis dans la prière, et nous te demandons de bénir chacun de nous, de protéger nos familles et nos amis, et de nous guider sur le chemin de la droiture. Que cette prière, ô Dieu, soit non seulement un cri de notre cœur, mais aussi un engagement à vivre selon tes préceptes et à suivre ton chemin. Nous te louons et te glorifions, sachant que tu es toujours à nos côtés, prêt à nous soutenir et à nous guider. Que ta bénédiction repose sur nous, maintenant et pour toujours. Amen. Nous nous tournons vers toi, prière puissante qui a traversé les âges et les générations, rappelant sans cesse que Dieu est notre seul et véritable refuge. Comme le psalmiste l'a si magnifiquement écrit, je crie à toi, ô Seigneur, avec une confiance inébranlable, pour que tu te lèves en ma défense et que tu te tiens fermement à mes côtés. Défends-moi contre ceux qui me poursuivent avec des intentions malveillantes, ceux qui cherchent à nuire à mon âme et à ma vie. Ô Dieu miséricordieux, tout-puissant et compatissant, de la même manière que le vent dissipe la fumée, je te supplie de dissiper et de disperser les sorts et les malédictions qui ont été lancés contre moi. Que ton souffle divin chasse toutes les ténèbres de ma vie, brise les chaînes invisibles qui m'entravent et libère-moi de toute forme de captivité spirituelle. Psaume 35. Conteste, ô Éternel, ceux qui me contestent. Combat ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le pavois et lève-toi en ma faveur. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils ont tendu leur filet contre moi. Sans cause, ils ont creusé une fosse pour ma vie. Que la destruction les atteigne à l'improviste. Qu'ils soient pris dans leur propre filet. Qu'ils tombent dans la fosse et périssent. Nous nous inclinons devant toi, Seigneur, en récitant ce psaume avec une ferveur renouvelée, cherchant ta protection divine et ta justice éternelle. Que ta puissance se manifeste dans notre vie, nous offrant refuge et délivrance. Nous proclamons avec conviction que tu es notre bouclier et notre défenseur, celui qui combat pour nous lorsque nous sommes assaillis par les forces du mal. Nous te demandons, ô Dieu, de dissiper les ombres qui tentent de nous envelopper, de briser les maléfices qui cherchent à nous asservir, et de nous libérer de toute forme de malédiction. Que ton souffle divin, ô Seigneur, chasse toutes les forces obscures de nos vies, et que ta lumière éclatante dissipe les ténèbres qui nous entourent. Nous invoquons ta présence puissante pour briser les chaînes invisibles qui nous retiennent captifs, et pour nous accorder la liberté spirituelle que tu as promise à tes fidèles. Que toutes les formes de captivité spirituelle soient anéanties par ta grâce infinie. Ensemble, nous élevons nos voix et nos cœurs dans cette prière, confiant que tu entendras nos supplications et que tu agiras en notre faveur. Nous te louons et te remercions, Seigneur, pour ta protection constante et ton amour indéfectible. Que ta paix, ta justice et ta miséricorde règnent dans nos vies, maintenant et à jamais. Amen.
Alors, mon âme se réjouira en l'Éternel. Elle se réjouira de son salut, et tous mes os diront avec force et conviction, Éternel, qui est semblable à toi? Tu es celui qui délivre le malheureux du plus fort que lui, qui arrache le malheureux et le pauvre des griffes de celui qui les dépouille et les opprime. Des témoins faux se lèvent contre moi, m'interrogent sur des choses que j'ignore, et me rendent le mal pour le bien que je leur ai fait. Ils sont une cause de ma détresse profonde et constante. Pourtant, lorsque j'étais malade et souffrant, je me revêtais d'un sac, symbole de deuil et de contrition. J'affligeais mon âme par le jeûne, et ma prière revenait sans cesse dans mon sein. J'agissais envers eux comme un ami fidèle, comme un frère bien-aimé. Je m'inclinais, courbé de douleur, comme pour le deuil d'une mère ou d'un frère. Mais quand je chancelle et suis affaibli, ils se réjouissent et s'assemblent contre moi. Ils se rassemblent en foule, des gens inconnus et hostiles, et me déchirent sans relâche. Les impies se moquent de moi avec mépris et ironie. Ils grincent des dents contre moi, affichant leur haine et leur mépris. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu cette injustice? Délivre mon âme de leurs ravages, mon unique de la gueule des lions. Je te louerai dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, en célébrant ta bonté et ta justice. Que ceux qui sont mes ennemis sans cause ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil en triomphe, car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent des tromperies et des plans malveillants contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent leur bouche contre moi, disant avec malice, « Ah, ah ! Nos yeux ont vu. Mais toi, Éternel, tu l'as vu. Ne reste pas en silence, Seigneur. Ne t'éloigne pas de moi dans ces moments de détresse. Réveille-toi, réveille-toi pour défendre mon droit, pour plaider ma cause, ô mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, nous avons notre satisfaction. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient couverts de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils jubilent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Qu'ils disent sans cesse, « Magnifié soit l'Éternel, qui prend plaisir à la paix de son serviteur. » Et ma langue célébrera ta justice. Elle dira tout le jour ta louange, proclamant ta bonté et ta fidélité sans fin. Que chaque mot de louange soit comme une mélodie d'espérance, un chant de gratitude pour ta protection et ta délivrance. Mon cœur exultera en toi, Éternel, et je témoignerai de ta grandeur et de ta miséricorde à jamais. Amen. Je rejette toutes les malédictions et les paroles néfastes qui ont été prononcées sur ma vie. Que ton sang précieux, ô Seigneur, lave mon âme et me purifie de tout péché et de toute impureté. Que ta lumière divine éclaire mon chemin, me guidant hors des ténèbres vers la clarté de ta vérité et de ta sagesse. Dieu de bonté et de miséricorde, ne permets pas à l'envie et à la jalousie des autres de m'atteindre. Protège mon cœur des pensées malveillantes et des ressentiments qui peuvent empoisonner mon âme. Aide-moi, Seigneur, à rester humble devant toi, à être constamment reconnaissant pour toutes les bénédictions que tu m'as accordées et à pardonner à ceux qui me font du tort. Accorde-moi la force et la grâce nécessaires pour pardonner, même lorsque cela semble difficile. Je te prie également de détourner de moi le mauvais œil et toute influence négative. Que ton amour et ta grâce soient mon bouclier, me protégeant des regards envieux et des énergies néfastes. Que ma vie soit un témoignage éclatant de ta puissance et de ta gloire, et que personne ne puisse me nuire par la puissance du mal. Je te demande, Seigneur, de bénir ceux qui ont cherché à me nuire. Éclaire leur esprit et guide-les sur le chemin de la rédemption. Que ton amour transforme leur cœur et les libère de toute amertume et de tout ressentiment. Permets-leur de trouver la paix et la guérison en toi, et qu'ils puissent expérimenter ta miséricorde et ta grâce. Ô Dieu de grâce infinie, je continue cette prière en te suppliant de fortifier ma foi. Donne-moi la confiance inébranlable en ton pouvoir et en ta bonté, car je sais que tu es le seul véritable protecteur de mon âme. Dans ce monde où les forces du mal peuvent être sournoises et insidieuses, je te demande, ô Seigneur, de m'accorder la sagesse de discerner le bien du mal. Permets à la lumière de ta vérité de briller intensément dans ma vie, éclairant chaque décision que je prends, chaque pas que je fais. Seigneur Tout-Puissant, je te récite cette prière avec une foi profonde et une dévotion sincère, car tu es ma source inépuisable d'espoir et de réconfort. En ce moment sacré, chaque mot que je prononce est imprégné de ma confiance en ta puissance infinie et en ta bienveillance inégalée.
Je t'implore de me donner la force nécessaire pour persévérer avec courage et détermination dans les moments les plus difficiles, et de me faire la grâce de toujours te rendre gloire en toutes circonstances, en trouvant des raisons de remercier ta divine providence. Que ta présence divine m'entoure constamment, telle une étreinte protectrice, m'offrant un refuge sûr et une guidance constante. Que ton amour inconditionnel soit pour moi un abri inviolable, une forteresse robuste où je peux trouver la paix et la sérénité dont j'ai besoin pour avancer avec assurance dans ma vie. Que cette paix, qui transcende toute compréhension humaine, garde mon cœur et mon esprit, et m'apporte la tranquillité nécessaire pour affronter les défis quotidiens. Je te loue et te glorifie, ô Seigneur, pour ton amour infini et ta miséricorde sans fin. Ta fidélité est un phare lumineux dans les ténèbres, et ta grâce est le baume qui apaise mon âme. Que chaque jour soit une opportunité de chanter tes louanges et d'exprimer ma gratitude pour toutes les bénédictions que tu as versées sur moi. Merci, Seigneur, pour ta protection vigilante, ta grâce abondante et ta bonté incommensurable. Que ta volonté soit accomplie dans ma vie, me guidant à chaque étape et me dirigeant selon tes desseins célestes. Que je devienne toujours un instrument de ta paix, répandant autour de moi l'amour et la compassion que tu m'as généreusement offerts. Que mon existence reflète ta lumière et ton amour, afin que je puisse être un témoin fidèle de ta grandeur et de ta vérité. Ô Seigneur, je dépose devant toi toutes mes préoccupations et mes aspirations, confiant que tu les connais et que tu les diriges selon ta sagesse infinie. Que cette prière soit non seulement un cri de mon cœur, mais également un engagement ferme à vivre en accord avec tes préceptes et à suivre le chemin que tu as tracé pour moi. Que je sois constamment rempli de ton esprit, animé par ta volonté, et guidé par ta main bienveillante. En ce jour et pour toujours, je me tiens devant toi avec humilité et gratitude, prêt à recevoir tes bénédictions et à marcher dans ta lumière. Que ta grâce continue de m'accompagner, et que ta volonté se manifeste pleinement dans ma vie. Amen. Le verset 27 du psaume 35 proclame avec puissance que ceux qui prennent plaisir à mon bonheur crient de joie et soient dans l'allégresse. Je te prie, ô Dieu, d'envoyer des âmes bienveillantes dans ma vie, des amis et des alliés qui se réjouissent de mon bien-être et qui marchent à mes côtés dans la foi. Envoie-moi des compagnons sincères qui, par leur présence et leur soutien, m'encourageront à rester ferme dans ma foi et à persévérer dans la voie de la justice. Je te demande, ô Seigneur, de guider mes pas sur le chemin de la droiture et de la justice. Aide-moi à vivre une vie qui te glorifie en tout temps, écartant ainsi les influences néfastes et les attaques du mal. Que ta sagesse me guide dans toutes mes actions et décisions, afin que je puisse refléter ta lumière dans ce monde assombri par la méchanceté et l'injustice. Que ton Esprit Saint repose sur moi, me remplissant de ton amour divin, de ta paix profonde et de ta force inébranlable. Que je sois un instrument de ton amour, répandant la bénédiction autour de moi, apaisant les cœurs troublés et brisant les chaînes de la haine et de la vengeance. Dans cette prière fervente, je te demande également de protéger ma famille, mes amis et tous ceux qui me sont chers contre les forces du mal. Entoure-les de ton bouclier protecteur et que ton amour soit leur rempart contre les attaques de l'ennemi. Seigneur, je place ma confiance en toi, sachant que tu es un Dieu juste et miséricordieux, qui entend les cris de ses enfants et répond à leurs prières. En toi, je trouve la paix, la sécurité et l'espérance. Que cette prière puissante du psaume 35 soit un témoignage éclatant de ta grandeur et de ta fidélité. Que chacun de nous ressente ta présence bienveillante et trouve la force de continuer à marcher dans ta lumière, malgré les épreuves et les tribulations. Que ta bénédiction soit sur nous aujourd'hui et toujours, nous guidant et nous protégeant dans toutes nos entreprises. Nous te remercions, ô Dieu, pour ton amour infini, ta protection constante et ta grâce abondante. Que ta volonté soit faite dans nos vies, et que nous soyons toujours des témoins fidèles de ta bonté et de ta puissance. Que chaque jour soit une nouvelle opportunité de te rendre gloire, de te servir avec dévotion, et de répandre ton amour autour de nous. Ô Seigneur, permets que notre foi en toi soit une source de réconfort et de force pour ceux qui nous entourent. Que nos paroles et nos actions soient toujours empreintes de ton amour et de ta compassion, afin que nous puissions être des messagers de ta paix et de ta justice. Que nos vies soient un reflet de ta lumière, illuminant les ténèbres et apportant l'espérance à ceux qui en ont besoin. Que cette prière, ô Dieu, soit non seulement un cri de notre cœur, mais aussi un engagement à vivre selon tes préceptes et à suivre ton chemin. Nous te louons et te glorifions, sachant que tu es toujours à nos côtés, prêt à nous soutenir et à nous guider. Que ta bénédiction repose sur nous, maintenant et pour toujours.
Amen. Merci beaucoup d'avoir regardé. Si vous avez apprécié la vidéo, n'hésitez pas à mettre un j'aime et à la partager avec vos amis. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne et d'activer la cloche de notification pour ne manquer aucune mise à jour. Votre soutien compte pour nous. Rendez-vous dans la prochaine vidéo. Chers frères et sœurs, aujourd'hui, en ce matin où le soleil se lève, nous nous rassemblons dans la présence de Dieu pour élever nos cœurs et nos voix dans la prière, en méditant sur les psaumes chapitre 35 et le chapitre 91. Ces psaumes nous offrent une inspiration précieuse pour notre vie de foi et nous invitent à placer notre confiance en Dieu dans les moments de détresse et de lutte. Dans le psaume 35, nous retrouvons les paroles de David, implorant la protection de Dieu contre ses ennemis. Que cette prière nous rappelle que lorsque nous sommes confrontés à des adversités et à des difficultés, nous pouvons trouver refuge en Dieu. Puissions-nous être encouragés à placer nos fardeaux entre ses mains, sachant qu'il est notre défenseur et notre salut. Le psaume 91, quant à lui, nous rappelle la présence constante et la protection de Dieu dans nos vies. Il nous assure que sous l'abri du Très-Haut, nous trouvons refuge et sécurité. En méditant sur ce psaume, puissions-nous être remplis d'une profonde assurance, sachant que Dieu est notre refuge, notre forteresse et notre refuge sûr en tout temps. Dans cette prière, nous nous tournons vers Dieu, notre rocher et notre abri, reconnaissant sa fidélité et sa bonté. Nous le louons pour sa protection et sa présence constante dans nos vies. Puissions-nous puiser dans la sagesse et la force de ces psaumes, afin de trouver réconfort et encouragement dans notre marche avec Dieu. Faisons la méditation ensemble. Le psaume 35 de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténèbres et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? Des témoins violents s'élèvent, on m'interroge sur des choses que je ne sais pas. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. J'agissais comme pour un ami, pour un frère. J'étais courbé et accablé, comme pour le deuil d'une mère. Mais lorsque je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec des impies, moqueurs à leur repas, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rends mon âme à son repos. Épargne-moi, Éternel, de leur destruction. Épargne ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple puissant. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis, qui me haïssent sans raison et qui clignent des yeux. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent sur des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause, juge-moi selon ta justice éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus tous ensemble,
ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Et ma langue célèbre ton nom. Ils sont remplis de fausses accusations. Ils me poursuivent sans cause. Ils ont ouvert leur bouche contre moi. Ils disent, « Ah, ah, nos yeux ont vu. » Éternel, tu le vois, ne reste pas silencieux, Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Que leur cœur ne dise pas, « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus, tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui désirent ma justification, et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » 39. Alors ma langue célébrera ta justice, elle chantera tous les jours ta louange. Le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Au terme de cette méditation avec des cœurs reconnaissants, nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta protection et ta fidélité inébranlable. Seigneur, nous reconnaissons que nous sommes faibles et vulnérables par nous-mêmes, mais en toi, nous trouvons notre force et notre refuge. Aujourd'hui encore, nous déposons nos fardeaux et nos luttes entre tes mains. Comme David l'a fait dans le psaume 35, nous te demandons de nous défendre contre nos adversaires, de combattre ceux qui nous combattent et de nous secourir. Que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus et reculent devant ta puissance. Que leurs plans trompeurs soient réduits à néant et que tu les chasses comme la balle emportée par le vent. Dans nos moments de détresse, nous te prions, ô Dieu, de ne pas rester silencieux. Réveille-toi et lève-toi pour nous faire justice. Juge-nous selon ta justice, et que nos ennemis ne se réjouissent pas de notre malheur. Que leur cœur ne se réjouisse pas en disant « Ah, voilà ce que nous voulions », mais que ceux qui désirent notre justification chantent et se réjouissent, exaltant ton nom et proclamant ta paix. Nous sommes conscients que lorsque nous demeurons sous ton abri, nous sommes en sécurité. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous pouvons avoir une confiance absolue. Nous te remercions pour tes ailes protectrices qui nous couvrent et pour ton bouclier qui nous entoure. Que nous puissions trouver un véritable repos et une paix profonde en toi. Ainsi, dans la grande assemblée de tes fidèles, nous te louons et te célébrons. Que nos langues célèbrent ta justice et chantent ta louange tous les jours de notre vie.
que nous marchions avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque défi et chaque bataille. Puissions-nous être remplis d'une foi inébranlable et d'une confiance totale en toi. Au nom de Jésus, notre Sauveur et notre Intercesseur, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, aujourd'hui, en ce matin où le soleil se lève, nous nous rassemblons dans la présence de Dieu pour élever nos cœurs et nos voix dans la prière, en méditant sur les psaumes chapitre 35 et le chapitre 91. Ces psaumes nous offrent une inspiration précieuse pour notre vie de foi et nous invitent à placer notre confiance en Dieu dans les moments de détresse et de lutte. Dans le psaume 35, nous retrouvons les paroles de David, implorant la protection de Dieu contre ses ennemis. Que cette prière nous rappelle que lorsque nous sommes confrontés à des adversités et à des difficultés, nous pouvons trouver refuge en Dieu. Puissions-nous être encouragés à placer nos fardeaux entre ses mains, sachant qu'il est notre défenseur et notre salut. Le psaume 91, quant à lui, nous rappelle la présence constante et la protection de Dieu dans nos vies. Il nous assure que sous l'abri du Très-Haut, nous trouvons refuge et sécurité. En méditant sur ce psaume, puissions-nous être remplis d'une profonde assurance, sachant que Dieu est notre refuge, notre forteresse et notre refuge sûr en tout temps. Dans cette prière, nous nous tournons vers Dieu, notre rocher et notre abri, reconnaissant sa fidélité et sa bonté. Nous le louons pour sa protection et sa présence constante dans nos vies. Puissions-nous puiser dans la sagesse et la force de ces psaumes, afin de trouver réconfort et encouragement dans notre marche avec Dieu. Faisons la méditation ensemble. Le psaume 35 de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténèbres et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? Des témoins violents s'élèvent, on m'interroge sur des choses que je ne sais pas. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. J'agissais comme pour un ami, pour un frère. J'étais courbé et accablé, comme pour le deuil d'une mère. Mais lorsque je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec des impies, moqueurs à leur repas, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rends mon âme à son repos. Épargne-moi, Éternel, de leur destruction. Épargne ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple puissant. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis, qui me haïssent sans raison et qui clignent des yeux. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent sur des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur,
Qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Et ma langue célèbre ton nom. Ils sont remplis de fausses accusations. Ils me poursuivent sans cause. Ils ont ouvert leur bouche contre moi. Ils disent, « Ah, ah, nos yeux ont vu. » Éternel, tu le vois, ne reste pas silencieux, Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Que leur cœur ne dise pas, « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus, tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui désirent ma justification, et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » 39. Alors ma langue célébrera ta justice, elle chantera tous les jours ta louange. Le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Au terme de cette méditation avec des cœurs reconnaissants, nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta protection et ta fidélité inébranlables. Seigneur, nous reconnaissons que nous sommes faibles et vulnérables par nous-mêmes, mais en toi, nous trouvons notre force et notre refuge. Aujourd'hui encore, nous déposons nos fardeaux et nos luttes entre tes mains. Comme David l'a fait dans le psaume 35, nous te demandons de nous défendre contre nos adversaires, de combattre ceux qui nous combattent et de nous secourir. Que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus et reculent devant ta puissance. Que leurs plans trompeurs soient réduits à néant et que tu les chasses comme la balle emportée par le vent. Dans nos moments de détresse, nous te prions, ô Dieu, de ne pas rester silencieux. Réveille-toi et lève-toi pour nous faire justice. Juge-nous selon ta justice et que nos ennemis ne se réjouissent pas de notre malheur. Que leur cœur ne se réjouisse pas en disant « Ah, voilà ce que nous voulions ». Mais que ceux qui désirent notre justification chantent et se réjouissent, exaltant ton nom et proclamant ta paix. Nous sommes conscients que lorsque nous demeurons sous ton abri, nous sommes en sécurité. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous pouvons avoir une confiance absolue. Nous te remercions pour tes ailes protectrices qui nous couvrent et pour ton bouclier qui nous entoure. Que nous puissions trouver un véritable repos et une paix profonde en toi. Ainsi, dans la grande assemblée de tes fidèles, nous te louons et te célébrons. Que nos langues célèbrent ta justice et chantent ta louange tous les jours de notre vie. Que nous marchions avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque défi
et chaque bataille. Puissions-nous être remplis d'une foi inébranlable et d'une confiance totale en toi. Au nom de Jésus, notre Sauveur et notre Intercesseur, nous prions. Amen. Chers frères et sœurs, aujourd'hui, en ce matin où le soleil se lève, nous nous rassemblons dans la présence de Dieu pour élever nos cœurs et nos voix dans la prière, en méditant sur les psaumes chapitre 35 et le chapitre 91. Ces psaumes nous offrent une inspiration précieuse pour notre vie de foi et nous invitent à placer notre confiance en Dieu dans les moments de détresse et de lutte. Dans le psaume 35, nous retrouvons les paroles de David, implorant la protection de Dieu contre ses ennemis. Que cette prière nous rappelle que lorsque nous sommes confrontés à des adversités et à des difficultés, nous pouvons trouver refuge en Dieu. Puissions-nous être encouragés à placer nos fardeaux entre ses mains, sachant qu'il est notre défenseur et notre salut. Le psaume 91, quant à lui, nous rappelle la présence constante et la protection de Dieu dans nos vies. Il nous assure que sous l'abri du Très-Haut, nous trouvons refuge et sécurité. En méditant sur ce psaume, puissions-nous être remplis d'une profonde assurance, sachant que Dieu est notre refuge, notre forteresse et notre refuge sûr en tout temps. Dans cette prière, nous nous tournons vers Dieu, notre rocher et notre abri, reconnaissant sa fidélité et sa bonté. Nous le louons pour sa protection et sa présence constante dans nos vies. Puissions-nous puiser dans la sagesse et la force de ces psaumes, afin de trouver réconfort et encouragement dans notre marche avec Dieu. Faisons la méditation ensemble. Le psaume 35 de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténèbres et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille? Des témoins violents s'élèvent, on m'interroge sur des choses que je ne sais pas. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. J'agissais comme pour un ami, pour un frère. J'étais courbé et accablé, comme pour le deuil d'une mère. Mais lorsque je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec des impies, moqueurs à leur repas, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Rends mon âme à son repos. Épargne-moi, Éternel, de leur destruction. Épargne ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple puissant. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis, qui me haïssent sans raison et qui clignent des yeux. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent sur des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause, juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi,
Qu'ils chantent et se réjouissent ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Et ma langue célèbre ton nom. Ils sont remplis de fausses accusations. Ils me poursuivent sans cause. Ils ont ouvert leur bouche contre moi. Ils disent, « Ah, ah, nos yeux ont vu. » Éternel, tu le vois, ne reste pas silencieux, Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Que leur cœur ne dise pas, « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti », qu'ils soient honteux et confus, tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils chantent et se réjouissent, ceux qui désirent ma justification, et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » 39. Alors ma langue célébrera ta justice, elle chantera tous les jours ta louange. Le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Au terme de cette méditation avec des cœurs reconnaissants, nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta protection et ta fidélité inébranlable. Seigneur, nous reconnaissons que nous sommes faibles et vulnérables par nous-mêmes, mais en toi, nous trouvons notre force et notre refuge. Aujourd'hui encore, nous déposons nos fardeaux et nos luttes entre tes mains. Comme David l'a fait dans le psaume 35, nous te demandons de nous défendre contre nos adversaires, de combattre ceux qui nous combattent et de nous secourir. Que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus et reculent devant ta puissance. Que leurs plans trompeurs soient réduits à néant et que tu les chasses comme la balle emportée par le vent. Dans nos moments de détresse, nous te prions, ô Dieu, de ne pas rester silencieux. Réveille-toi et lève-toi pour nous faire justice. Juge-nous selon ta justice, et que nos ennemis ne se réjouissent pas de notre malheur. Que leur cœur ne se réjouisse pas en disant « Ah, voilà ce que nous voulions », mais que ceux qui désirent notre justification chantent et se réjouissent, exaltant ton nom et proclamant ta paix. Nous sommes conscients que lorsque nous demeurons sous ton abri, nous sommes en sécurité. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous pouvons avoir une confiance absolue. Nous te remercions pour tes ailes protectrices qui nous couvrent et pour ton bouclier qui nous entoure. Que nous puissions trouver un véritable repos et une paix profonde en toi. Ainsi, dans la grande assemblée de tes fidèles, nous te louons et te célébrons. Que nos langues célèbrent ta justice et chantent ta louange tous les jours de notre vie. Que nous marchions avec assurance, sachant que tu es avec nous dans chaque défi et chaque bataille.
puissions-nous être remplis d'une foi inébranlable et d'une confiance totale en toi. Au nom de Jésus, notre Sauveur et notre Intercesseur, nous prions. Amen.